Zogam pan lun ding mi zata nai bang a, sen lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh ci ni. Hello. Hello, hello, Zomite i dam hiam uh? Takheh Zomite i dam hiam uh? Zomite sim le mal a om Zomite, mangvom mangkang lak a omte hi zongin ah, Kawlgam vaigam a omte hi zongin, tuni-in ah mun tuam gam tuam a om a kithehthang Zomite, tuni-in ah Zogam le Zomi adingin ah, tuni-in ah nitak nihna kal khat in ah, Friday le Thursday, tuni-in ah ZPCC mi Information and Media te hanciamna tawh tuni-in ah nitak sim muvanlai project i neih pen tuni-in ah kizom thei kik ahih manin Topa tungah lungdam ko masa hang. Topa in ah cidamna hong pia in ah tuni-in ah Zogam Zomite adingin ah, i galkapte adingin ah an nek tui dawn a kipan, monthly supply te tuni-in ah na piakna tungtawn, na huhna tungtawn mah in ah kikhak den. Tuni-in ah tuni ciang dong gam sungah guah kai nuai-ah, guah nuai-ah, tuk guah nuai-ah tuni-in ah i minamte, i galkapte, mipi galkapte tuni-in ah lungkia lo in ah thasan mah bangin ah tuni-in eite zong ma pangkhawm dih hi hang. I omna ciatciat ah in ah tu-in ah Pasian thupha tawh tuni nitumna lam adingin ah, tuni Friday nitak hi in ah nisuahna lam adingin ah, Sani ni Happy Sabbath hong hi ding a, tuni nitumna lam ate adingin ah, Happy Friday hi ding hi. Topa in ah i Zogam zong tuni ciang dong cidam ludamnate hong pia in ah Zogam sungah zong a beisa 2021 panin 2025 tu kikal sungin ah CNA in ah ZRA Eastern Command, ZPCC te tuni-in ah SAC tawh kipawl hi ci-a paulap zongin ah Zomite i thuneihna, Zomite nuai-ah a om nop loh manin ah Zogam galkapte hong simtoh pen kum 5 sungah, tuni ciang dong Zomite in ah a kithuak kinken hi a, paulap tuamtuam tawh, SAC tawh kipawl hi, ZRA EC pen SAC tawh kipawl hi, do lo hi, kap lo hi ci-in ah tuni-in ah online social media ah i zak thute khempeuh pen tuni-in ah CNA in ah a guhdawk in ah amau SAC tawh a kipawlna statement te, agreement te tuni-in ah mipi muh dingin ah hong bawlkhia taktak ta uh ahih manin tuate zong, Zomi khempeuh in ah i muhsa hi. ZRA Eastern Command SAC tawh kipawl, SAC tawh kipawl kei leh beel dih hi hang a ci ahi phial zongin ah, Zomi sungah, SAC tawh kipawl hi amau pen, tuni-in ah Zomite Zogam ah tualsuak thuneihna, Zomi Federal Democracy te i ngah nadingah i hanciamnate sungah tuni-in ah Zogam sungah kum 30 le kum 7 bang a lut ding maw? Tuni-a i makai galkap sungah ZRO President ahi zongin ah, tuni-in ah ZCD President ahi zongin ah, tuni-in ah minam adingah a makai, tuni ciang dong hong dampih laite hong nusia khin zong tampi tak om ding. Tua ahih manin tangthu tampi tak a nei Zomite hi mah bangin ah SAC maitangah luangkham in Zomite ko le ko ki-ukna a nei Zogam sungah Zomite zingvai a hawm hi ung ci-a ei le ei tuni-in ah tualsuak thuneihna, ei le ei i thuneihna ngiat Zomite ngeina nei, pau le ham nei, lai nei, ko le ko ki-uk dih hi ung ci-a SAC mai-ah luangkham a na a sem kum 30, a kum 40 huam mah a lut ding ZCD, ZNC cihte ahi zongin ah, a diakin ah tuni-in ah a beisa hunte ah Pasian in ah luangkham, minam itna tawh luangkham kipiakhia, nei lo pipi an nek tui dawn ngawl, innkuan vai, maban, zingvai, a nitak huan, zinghuan ding nusia a, minam le gam suahtak nading a a hanciam i makaite zahtakna i pia hi. Tuate khaici pen hong po veve ding hi. Tua ahih manin tu laitakin ah, thu tuamtuam la tuamtuam tampi om kha ding hi den ciang inah zong news pawlkhat update dih hang. Zomite kithutuak inah, Zomite kithutuak kei hang cia i gengen pen a kuate kithutuak lo a, a kuate in pangkhawm lo hiam cih pen tuni inah i ngaihsut phat mahmah ding kisam hi. Tua ahih manin CNA inah Zogam sungah, Zomi State sungah i ci, Zogam sungah tuni inah CNA inah media tuamtuam tawh, ZRA Eastern Command, ZPCC, lam tuamtuam tawh amaute inah Zomite adinga mipi galkapte pen gensiatna newspaper ahi zongin, Mizo gamah ahi zongin, cih banginah minam sungah gentehna in khua tuamtuam, Dim, Teizang, Saizang, Khuano cih bang tuamtuam sum le pai tawh a thahat manunah i Zomite pen hong khenkham zo inah SAC khut sung paninah suahtakna a ngah theih nading uh a CNA inah khemna zanginah CNA te tawh kipawl le CNA te inah a zawhpih ding, dopih ding, tua sung pan suahtakna la ding hi cia khemna nam tuamtuam tawh tuni inah CNA inah Zomi sung hong tok nawi nop hangin Pasian in Zomite hong panpih veve in tuni ciang dong i Zogam, Zomite lungtup, Zogam Charter siksanai kalsuanna, Malaysia Kuala Lumpur a Zomi khawmpi thukimna, tuate mabante tuni inah hong po ding, hong gahkhia ding a kithawi laitakinah Satan in nasepna lianpi hong nei inah i Zogam sungah buaina tuamtuam tawh tuni inah i minam sungah hong bawl mah taleh tuni inah i Zogam Charter siksanai kalsuanna pen tuni inah lawhcingin mipi in lawpin Zogamah EC te zongin, mun tuam gam tuamah makaite zonginah Zomi ading, Zogam Myanmar adinginah mapang piakkhiatna a nei khempeuh Topa inah, tuni inah i banga live i neihnate khempeuh ah hong kalsuanpihnate tuni inah i pulak nuam hi. Share hitaleh, comment hitaleh, star hitaleh na piaksak unla, zaninah zong YouTube ah i gen mah banginah, na etsak mah, na etsak uh a 200 bangin na etsak mah bangunah, Topa in thupha hong pia hen. Comment YouTube ah zong na check zel dih hi ung. Zaninah Malaysia paninah, special la mataw, Siano Zo lei ah cih pen, ngetna a lem 10 tawh ngetna a om mah banginah den ciang inah hong kihong ding hi. La na honsak nop na deih a om leh gentehna in tu tunga Zomi lengthia a la kidemte ahi zongin tuate sak tungtawn inah na deih om leh zong kilikhuai thei hi maw. Nitumna lam ahi zonginah, nisuahna lam ahi zonginah, Aussie sum, New Zealand sum, Malaysia ringgit, India rupee, Swedish, Sweden, Norway, Denmark, USA, Canada, kideidan lo maw. Tuni inah la na ngaih nop a om leh zong i minam adingin la tawh thapiakna a sum a pai inah tuni inah i Muval Lai project pen na piak veve, na panpih veve, la khong na deih, na honsak nop leh a met mataw kibawl thei thua hi cih pen, tuni inah a kizasak hi hang. Topa inah na piakkhiatnate uh thupha hong dim ta hen. Online ah i website tungah Topa inah hih paninah live ah i gen sung bekin hong kipia hi loin i website tungtawnah zong, a hun siminah, nong thun den manunah tuninah mipi inah, i Zogam i Zo leitang adinginah mipi adinginah i gam pen a sawt loin hong pal lun dinga a sawt loin i Zo phualvate i gam i lei ah hong ciah kik ding hi. Gamdangah pawi bawlbawl nawn loinah Zogamah ni khat ni cianginah a pawi thupite, minam pawi thupite, minam thuneihna i ngah ni pawite kham ding hanga Zomite idol cihte, Zomite la kidemna, Zomi lengthe cihte ahi zonginah, Zomas cihte ahi zonginah ni khat ni cianginah i Zogamah tuate nasiatakin kibawl ding hi. Tua ahih manin NLD uk sunga kipan Kawlgam sungah a beisa i makaite gen mah banginah i Kawlgam in democracy a ngah ngei hi peuhmah lo. NLD in tawlkhat sung hong uk cianginah lampi hong kihong tawh kibangin Zomite inah hong dampih lai i makaipi i zahtak Pu Cin Sian Thang inah Pu i pi neih i Pi Suh Ci kiangah mataw Tedim bang district a nget zong pia zo lo mataw pia nuam lo. Himah ta se leh tu laitakinah en a na ngah Pasian lampi hong inah lam tuamtuam tawh a na ngah suak hiang. I deihnate Pasian lampi hong honsak inah Pasian in a Zomite thungetnate hong dawng veve hi cih pen tuninah khatvei a kiphawksak nuam hiang. Tua ahih manin thasan dih hiang. I Zomi movement, i Zogam Charter siksana kalsuanna, SAC inah gam a lak ma inah Zomite inah i Zogam kilam nading, Zogam ki-uk nading, Zomite ki-uk nadingin ah Malaysia a hun lap takin ah Pasian in ah Zomi khawmpi, nisuah nitumna, sak le khang, tuilu tuitaw panin ah i makaite, mipil misiamte hong kaikhawm in, ngaihsutna thukte, pilna thukte sungkhawm in ah, hih bangin ah Zogam kilam ding, hih bangin ah Zogam kimakaih ding, Zomite ki-uk ding, kimakaih ding hi ci-a thukimnate tuni-in ah a kalsuanpih ahih manin, tua Zogam Charter sungah khua kipawlnate, Zomi Innkuan gam tuamtuam, gamdang a tung pemta Zomi ei a kuamah khempeuh, Zomi Innkuan local kipawlnate kihel ding, tua ciangin ah pawlpi biaknate zong kihel ding hang a, tua ciangin ah biakna makai pawlpite zong kihel ding hi hang i cih mah bangin i Zogam Charter sungah kicing takin om hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah thasan khawm ding hi hang. Online ah hih lai munah comment hong pia unla, dotnop khawng ahi zongin, gennop khawng ahi zongin, na gennop bangbang uh suakta takin ah comment kipia thei hi. Hong dawng man peuh in ah hih lai munah hong dawng dingin zong ready hi. Tua ciangin ah sum a pia masasa mate, hih lai munah zong a ciamteh ding le hong genkhia ding hi ung. Na phone number, na minte hoihtakin hong at in, na piak, na neih ciangin na piakkhiat sangin ah Pasian mahmah in ah na neih ciang hong kal lo a, itna veina tawh na piak ding pen, na minamte ading na piak ding, na sep ding pen tuni-in ah nang ading nitang lai hi. Tua pen Pasian in a deih hong kalh thu khat hi cih pen kihanthawn nuam hi hang. 10, 20 dollar 100 na piak tawh zawnpahna om lo ding a, ringgit 100, 200 na piak tawh zawnpahna om lo ding hi. Rupee 1000, 2000 na piak tawh zawnpahna om lo ding hi. Tua ahih manin i gam i lei, Zomite kimakaihna, Zomite in ah thuneihna, Zomi federal democracy, Zogam sungah i pu i pate patsa khah lo a, sih ngamna ahih kei leh ka minamte adingin suahtakna dingin ah thuneihna, ka gam ka lei uh a kiphuh nadingin ka si ngam hi ci-a i makaite khaici tuh pen hong po teitei ding hi. Tua ahih manin thasan ding hi hang. A pia masasa kihanciamin kidem bawl ni cih pen khatvei kihanthawn a ngei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Tua ciangin ah ZNV khop ah zong member na lutsak unla, Malaysia a gam tuamtuam ah ZNV khop member lut ding hi hang. Tua ciangin ah ZRA Eastern Command hi ta leh ZPCC tungtawnin ah hih lai munah Muvanlai project a kineih zel mah bangin ah piakhia nuamte in website tungtawnin ah zong kipia thei ding. ZPCC, ZRA East a panpih nuamte in ah hih lai mun panin ah ZPCC Fundraising Department panin ah a pia nuamte in zong kipia thei ding. Tua ciangin ah ZRO, ZRA headquarter panin ah zong kipia thei ding. Tua ahih manin hih mun nih ah tuni-in ah i minam adingin mapang ding hi hang. Tua ahih manin thasan ding hi hang. I gam i lei hong khenkham nuam CNA pen tuni-in ah SAC tawh hong kipawl taktak ahih manin, nidangin ah 2021 January kha panin ah 2025 tuni ciang dong a sawt lo khat in ah SAC in ah tu kum sung mahmah in ah a kipawlna uh nungdiak mahmah ci ni. Kha khat kha nih zong pai lo mate. Khalkha kap ding a cih ciangin ah kapsak lo. SAC tawh kipawl ding, khut kilen ding. SAC tawh Zogam, Chin State, minam tuamtuamte tungah gualzawhna, uknopna bawl dingin tua SAC khutnuai amau thu nei ding cih pen a tawntunga amau i ngimna le amau i tup hi. Amau pen SAC tawh kipawl ding pen phamawhsa lo hi. Ei a namdangte tungah pen a puatham tawh ko SAC tawh kipawl kei ung ci-a a hih a gente hangin ah i pu i pate genna tungtawnin ah CNA thugen, mate Pawite thugen pen up ding tuni ciang dong om lo hi a cih pen a tangtung khinsa, a piangsa thu a gen pen a um kha lai i om leh tuni-in ah i kipuahphat theih dingin ah a kihanthawn hi hang. Lungdam mahmah hi Pau Pu. Star zong na en zel ing ei, comment zong na en zel ing ei. Pau Pu in zanin ah zong star 1000 hong pia in ah tuni zong 1000 Topa in ah zah tampi in hong thuk hen aw. Topa in ah thupha hong pia hen aw. Sum a pia, Muvanlai project ading sum a pia mu nai deuh keng in ah a pia nuamte in ah hong at suk ziahziah unla, Topa in ah na omna ciat uh ah thupha hong pia ding hi. Hong lawhcing ding hi, hong lawhcingsak ding hi. Tua ciangin ah i lucky star huan zong tuni-in ah kilei thei lai hi. I website ahi zongin, i live ahi zongin ah na en unla, na lei ziahziah un. Star 1 a man ciangin ah star 2, star 3 cih pen i Zogam ah Zomite thuneihna, Zomite in i Zogam a kilam nadingin ah kitaisan thei lo hi. SAC in ukna lak kik ciangin ah a buai henhonte hi lo dih hang a, nidang a i gam i lei a ding, i minam a ding a khat le nih bek ahi zaw nek ngawl liang a a nasem ZCD te sep baih in ah tuni in ah kipiakhia taktak dih hi hang. I buai hun ciangin ah a buai hethat hi lo in ah, Paihte khuanung pil a cih dan pil lo ding hang a, i mailam planning pen kum 30, kum 40 huam i muh kholh dong in ah tuni in ah ZCD in ah Zomite thuneihna Zogam ah a om theih nading a pan pen kum 40 huam a lut dih ta, 37 a lut hi ta. Tua ahih tak ciangin ah tuni in ah, tuni a i gel 2021 a buaina pen tuni in ah kum 5 hong cing ahih leh, kum 5 panin, tu a kum 5 panin ah kum bangzah kai lai ding gen thei om lo hi, Pasian bekin thei hi. Tua ahih manin hih pen tuni in ah lungduai tak le thungetna le kipumkhatna le tuni in ah i minam a ding a makaite, i department tuamtuamte, ZPCC, ZRA EC, Eastern Command, Myanmar a ding ahi zongin ah, ZRO, ZRA headquarter pan hong panpihna ahi zongin ah tuni in ah hih pen hong tangtung veve ding hi cih pen tuni in ah i upna hi. I makaite zong lungkia lo a a upna uh tua mah hi. Pasian in na khempeuh thei hi. Pasian in hih thei hi. Eite in ah tu le tu a i deih thu le tu le tu a i ngaihsutnate zing ciang den ciang a tangtung dingin ah i ngaihsut leh i pu ZCD President Pu Kam Lian a cih mah bangin ah hai lawh kha dih hiang a cih pen man mahmah hi. 2021 sungin ah news tuamtuam le Facebook ah gam a buai ciangin ah PDF te tungtawnin ah thu tuamtuam la tuamtuam hong piangin kum 1 sung bangin ah i gam i lei SAC a puk ding bangin ah na hong sem kei mah ta se leh mihingte deihna bangin na piang lo a, eite ngaihsutna bangin na piang lo a, tuni in ah hih ciang hong zekai ahih manin i thungetnate khangkhan ni, kipumkhat ni cih pen a thakin ah a kihanthawn hi hang. Lungdam ei Suan Thang, nang star 100 hong pia cin ah lungdam ei, nang nong piak tangtang. A ZPCC Information and Media ten a sawt lo in ah website honna zong nei ding hi. Tua ahih manin ah minam sungah Malaysia Zomi Khawmpi 2029 a Zomi Khawmpi makai khempeuh zong kihel ding ahih manin ah thasan dih hang. I Zogam Charter siksan, i Zogam Charter hong pianna, ZPCC hong piankhiatna, tua lai munah i makaipite, Eastern Command galkap mangte, ZPCC CFO makaite hi ta leh, tua ciangin ah gam tuamtuam pana pai mipil misiamte makai khempeuh a sawt lo in ah i makaite 2019 in ah, mate, Zomi Khawmpi tua pen tuni in ah tua siksan a makai khempeuh zong ZPCC Information and Media te in ah a nasep uh tua pen a sawt lo in ah hong gingkhia ding hi. Nasep pen tuni in ah ZPCC in online tungtawn in ah i muh ciangin ah i mipih sapih ei Zomi a kuamah khempeuh in ah ZPCC in bang sem hiam cih pen dotna a tam penpen hi. Kei mimal in ka muhna, tuni a a sep pen a gah a kilo pah dingin zong ngaihsut thei hi lo hi. Tuate pawlkhat in ah Eastern Command in bang hiam, galkap lo hiam, kikap ding, maitang kisuan kikap ding, si ding cih pen a beisa 2021 a Kawlgam bup a PDF te idea ngaihsutna pian hi in ah tua pen tuni in ah kum 5 bang hong cing ta hi. A si ding i phial zongin ah tuni in ah minam vai, gam vai cih pen Kawlte zong amau deihna om, Zomite zong amau deihna om, CNA te zong amau deihna om, minam tuamtuam, Shan, Zakhai cih dan in ah i minam tuamtuam i deihna omte pen tuni in ah ei i omna mun tek panin a piang pah ding in ah ngaihsun lo dih hiang. Tua ahih manin hih pen thungetna kisam hi cih pen hanciam dih hiang. Lungdam hi, bangbang ahi zongin ah tuni in ah hih lai munah hong kihel khempeuh lungdam. Pu Thang Henry, do, star nang zong nong piak tangtang lungdam ei. Na hun na pai, na hun na vai bek hi lo in ah star zong nong piak tangtang lungdam ei. Topa'n thupha hong pia hen la. Tua ciangin ah comment zong na en zel ung ei, hong piaksak ziahziah vo, den ciangin ah zong update toto dih ciangin ah tuni in ah ei ZPCC i kalsuanna pen tuni in ah thu tawh Zogam Charter siksan a i kalsuanna, i khawmpi mabante khempeuh thu tawh a pai toto ahih manin ei pen i ut banga a kalsuante hi lo, popular nuam zong hi khol lo. Zomite i thuneihna, Zogam a kiphuh nadinga thu siksana laikung laidal tawh Kawlte lakah, Kawlmang lakah, vai lakah, mang lakah a leng diamdiamte i hih mah banginah tuninah i kalsuanpih pen, i tupna pen, i policy pen tuninah manpha hi. Tel lehang lungkiat nading om lo a, tel lehang i minam i ki-it nading, i kipumkhat nading hi. I minam ong khenkhen pen tuninah a dang hi lo hi. Tua pen ei le ei mimal ciatin ngaihsun lehang, Zokam, Zopau, Zomi ka hi, mawte, Zomi ka hi hi cia la i sakte tungtawnin ei le ei in ngaihsun lehang tuninah Zomite pen i kipumkhat loh nading om lo hi. Aw hi mah ve e cih theih ding hi. Tua ih maninah Zomi sungah a khial lo kuamah om lo hi. Tua ih manin Zomite kipumkhat ni i cihcihna sungah, i laphuahna sungah, i lasakna sungah, i thugenna sungah i gengen pen tuninah Malaysia Kuala Lumpur khawmpi 2019 a Zomite thukimnate ah panpin tha pia inah i neihsate tawh pangkhawm leng tuninah a kithutuak hi khin hi hang. Hih pen SAC inah gambuai ma ah Zomite in i neih ahi hi. Gambuai cia a kibawl tawm zong hi lo hi. Zomite kalsuan nading Zomi bup thukimna pen Malaysia ah gambuai man a kinei khin hi cih pen tuninah i theih ding kisamsa hi. Lungdam ei. Lungdam ei, gen ziahziah lel ni ei. Tua cia inah tuinah zana a diakinah la khat sam masa ninah zana Malaysia pana ong kingen. Mate, Malaysia pana ong kingen pen, a lem 50 tawh ong kingen, mate, Sia Naw Zo lei ah cih pen, tua a lem 50 tawh ong kingen ahih manin, hehpihna tawh tua hong ngai masa ninah tua khit cia inah thugenna gennop bangbang comment ahi zonginah piakkhiatna ahi zonginah tua lamah kipan kik ni ei. Topa nah ngai kim din thupha ong pia hen la, i late zong thu hi. Tua ih maninah ngai-in hanciam tek ni cih pen a kihanthawn hi hang ei. Media lamah a Senpi le Sia Naw Zo lei ah, mate, a ngai hi ni hang ei. Topan thupha ong pia hen aw. Sia Naw Zo lei a, gam lei a it ding, hemsim thu lo a, Sung khat pan piang Zota von tawite an bang na it le lai lunggel kikim miza lelliangte nun bang nop nading thuneihna le sum na pampai ngam dia. Siano Zo lei a a mi zatangte ham bang hong huai khawm ve maw? Tun khat pan nong siamte laizom lelliangte do gal tang lo a nun nuam a tui bang gawm a pal khawm ding zata siana lung bang hong sung hi. Tun sung khat pan piang Zota von tawite an bang na it le lai lunggel kikim miza lelliangte nun bang nop nading thuneihna le sum na pampai ngam dia. Siano Zo lei a a mi toto hi a, tuni-in ah tuni ciang dong hih banah kitu toto, kilawpin tha kingah mahmah ahih manin ah mipite hanciamna le mipite panpihna tawh tuni-in ah ZPCC, ZRA EC kalsuanna pen Topa in hong kalsuanpihnate a thakin ah a kihanthawn suak hi hang. Tu-in ah Pu Hau Mung le Pu Henry te ahi zongin ah amau dotnop ahi zongin ah, comment ahi zongin ah, amau tung panin ah gennop bangbang gen nai sak ding hang a, ken comment zong na en to in ah a piakhia masa sa i muvanlai project adingin ah panpihna minam ading, minam it ing cih i kam bek tawh hi lo in ah sum le pai tawh khaici a tuh nuam, minam a panpih nuam khempeuh hong at ziahziah un cih pen tuni-in ah ken hih lai mun panin hong hanthawn ing ei. Pu Hau Mungte hun hong la dih vo le, mipi in ah lawp mahmah ei. Hello, hello, hello. I damkim tek hia, ka Zomipi a kuamah peuh i omna ciatah a damkim tek dingin hong lamen ung. In Pu Henry man nai lo hia. Nuam hang e, hih banga la kingen cih zong a thupi hi ei maw, in bang le bang le. La in ah i lungsim tampi hong lawng kha in ah, la i ngaih tak ciangin ah, gam itna la i ngaih tak ciangin i lungsimte, i lungsim in ah leitung kiu li ah mun tuamtuam ah i om phial zongin ah, i gam i leitang mah i mitkha om in, tua la i ngaihna tungtawn in ah minam itna, Pasian la i ngaihna tungtawn in Topa itna hong kilang zel ahih manin ah, hih bangin ah la hong likhuaite tungah nakpi takin lungdam hang ei. Hei, Pu Henry dam maw? Bang thu thu om hiam aw tu lai? Hei, Pasian thupha tawh hoih hang ei. Leitung thu khawng tu laitak koici muh na hiam aw? Kikum to dih ni. Hi ei. Hong pan aw. Ei thei dandan lo dia. Tu laitak US ten a lauh penpen uh ci leng a sipuai ahi zong a galvai pian ahi zongin ah Sen hi mawk ci leng. Tu laitak dinmun bang hi leh US te a Sente in ah tua Pamana sung khawng, tua khawng amau a len hong suak, Greenland khawng a len hong suak ci leng hih gam nih vai bangin ah Sen le US gal piang zo in na om mah hi a. Gal pian ding bel kei bang amau lian in ah direct takin ah hong pian pah ding hong um phol keng. Bang hang hiam cih leh gal le sa i kicih zong pen, a sum a pai mah, sipuai mah hi in ah. Gen a gal bang kinei in ah amau mah in ah direct in ah hi leh pen tua amau i sipuai pen tampi tak kiam ding, a sum ngahna uh kiam ding, a nasepte hong kiam ding, khantohna hong kiam ding in ah. A diakin ah Sente khawng bel siang gel leng ah sipuai a bawl nop man un ah mun tuamtuam ah a pai a colonial ci mai ni a va, a gam a va behlap uh hi in ah. Tua ahih manin ah kikap ding taktak ding in ah kum, thahat pen nih bang kikap lian ding bang bel thu tampi tak hong om to kha in ci in ah, ahi a, tu laitak bel a kido a kikhoihna uh bel sipuai mah tawh, sipuai, kongtuai sipuai ci diam ah tua hi in ah. Tua pen hong lem kei hen la hong bang khat hi leh bel tua ciang a dang khat hong om cin hi thei liai leh bel, sipuai tawh a bel a kido do masa phot ding dan uh hi leh kilawm mah sa ing. Na cih takin bel Sente bang amau etpi pen a sipuai hi pen in maw? Hi mah e. In tun US te a diak India tawh vai e le nang na koici muh mah a? A India te Russia khawng tawh zong lah a gas vai uh kizom to ven, US thom in lah bangci di a na tua ciu le cih khawng cik to kei mawk ven a. Hi gel vai zong na koici maw, hi India tawh a kizopna uh mailamah hong kisia toto in na om hi, ahih kei leh hong kizom kik in na om mah hi cih khat. India tawh zong pen, India bel amah na phet chawn i ci diam ah, a lang a lang hi in ah. Gentehna hiah Russia lam tawh, Russia le Sen pen amau mahamei ci ni. Tua ciang in ah US khawng tawh zong amau mahamei, India zong na om leuleu in ah, India vai zong pen bang a, a lamdang mahmah, ngianpa mahmah i ci diam ah, na phet chawn mahmah in ah. Ahi hangin ah India i a sum lei sum zuangna tampi tak pen bel US a kingai. USA zong India tungah kikna hon khat om leuleu in ah. Tua tax bang, tariff tax bang pen hong khansak luat ciangin ah mi a lungkim kei a hi in ah. Ahi zongin ah US bel bangbang gen ta zongin ah kuamah i langpan zawh ding le hi lo le laih ciangin ah, hi India khawng in bel US pen taisan thei dingin ah um keng. Bang hang hiam cih leh India in ah kim a pam ah a gal lian mahmah hi Sente na om in ah, Sente gal pan in ah a suahtak theih nading, Sente a zawh nadingin ah, Sente le Pakistan te a zawh nadingin ah, hi America lo ngal om lo ahih ciang a, America tung vai a kinga ding hi in ah, India in pen America pen taisan ngam ngei lo ding hi cih thu taktak hong om leh maw, a king sawk taktak kha leh, a king a sang sawk taktak leh taisan ngei lo ding hi cih. Ahi in ah tua mah in ah den a i cih dan in ah a tung tham a, a pat tung a hi cih dan a hihte pawl a bel amau zong sipuai le nainganzi a kimawl kawikawi uh hi in ah, India khawng zong a gen hak mahmah khat hi in ah, tua pen a tricky ci mai ni a, ngaihsut hak mahmah, a kua lam a pai taktak hiam, pai taktak lo hiam cih pen a theihtel hak mahmah simpian hi in. A tawpna thukhenna taktak hong om leh bel US lo ngal in amau a ding zong pen security om khol lo ding hi ci-in kei bang mu ing in ah, a sipuai zong tua mah hi ci-in mu ing ei. Tua nan, oh, gen o. Hih lai munah Lianpu in ah 100 ci-in ah, 100 pen dollar maw, ringgit maw cih khat a nuai-ah nong comment thuah thei diam? Lianpu, Muvanlai project a dingin ah a kihel 100 pen. Mate, hong zom ziahziah un cih hong hanthawn ing ei. Lungdam ei, a piakhiate, a pia zozote hong zom vo le, Pu Hau Mung. Tua Pu Henry na cih takin bel India te pen na phet chuan ci ding maw, hong hi kawikawi mah ngei ei ve. Tun BRICS ah zong a pa suak ai ve maw? Brazil, Russia, India, China, South Africa, a tua khawng a pa kawikawi hong suak ngei takin ah. Ahi a nunga amau a kimuhna mun lian ah Pakistan na pa to zel cih bang dan hi. Ahi kawikawi hong hi mah in ah. Mailam a dingin ah na cih takin ah a US te lo tawh bel hong lem khin tuan in um kei mah in kei zong. Tu tunga Indonesia a kimuh vai khawng e le na koi ci muh mah a. Ci nin hi Kawlgam a taikhan teng tawh kimu ahi zong amau pen SAC tawh la kiho zel cih dan. ASEAN makai a Malaysia a pa tawh a kimu suak ahih tak ciangin ahi vai in ah nang na koi ci muh a phattuamna hong om ding hiam? A diakin NUG te tawh kimu phadiak hong suak ahih ciang maw? A thu a belna khempeuh ah leitung a tua dan pen a piang den hi lel mai sa ing, a lang a lang a ei tawh kul e maw? Langkhat bek gen in a langkhat hua cih ding gen in a galkap bek tawh kimu ding, galkap teng a va hua ci un la, tawlanzi a phuaite pen tua ci un cihte pawl dan hi lo in a, amau i kam mah tawh, sabuai mah tawh kiho ding deih, gal le sa sangin a i thukim a hoih taka lungnuam taka kiho ding deih ahih mana, a lang a lang pen a kilai om leh a kilai nihte pen a nih uh a hopih tuakin bangci hiam ci hi in a. Ahi zongin a, kei tua Indonesia a taikhamte le ASEAN makaite hong kimuhna i ci zong kei bang nana lih, nana en kha kei bilbel ing in a. Ahi zongin a, a tungtham a kei a tangpi a kei muhna ah, a kimuh ding pen a man mah hi in a, NUG in zong tua kumpi dang diplomat te tawh a kimuh pen zong ama deih gualzawhna cih zong hi tuan het lo in a. cih dan a, a nih le a nih, a lang le a langte kimuhpih khopna cih lel hi in ah, ahi zong a, a thunei taktak le a la nei taktak ahi zong in ah, a gam a lei a cing a kem taktak pen SAC te mawk na hi mawk in ah, tua pen kimuhna hang in ah, ASEAN in a deihtak a a va hih nop hang in ah a thu a gen uh hi in ah, gal le sa vai a gen den a, nidang a hong thang ngei, al thupi a cihte pawl dan khawng a va pai ahi liang dih kei leh SAC te bel siang gen leng ah, amau i tawsawn zah in ah pressure bang zah tan a pia phial zong in ah, SAC bel a ut ama pai a pai hi mai, pai a pai mai in ah, tua ahih ciang a pen upmawh a bel a laizang ah neu khat ci khat hong khiam huih en lai le bel hih tawlanzi te a dingin zong ngaihsutna tampi tak om kha in ci in ah, ahi a tawlanzi te deih bang lian i la, SAC te bel za lak a 90 bel pai lo ding cih bel muh theih hi in, hei tawh kisai in ah tampi tak khantohna bel om, lamet huai sak kei mai ing. A pai ziahpi khat maw, a ti sen zong va en keng, va bang khat kei na ing. Ahi a, a baih lo ding hi SAC pen. Amau mi zong a bang khat uh kei, hi ASEAN khawng a thudon uh kei in ah, amau thu a pai hi mai. Ahih ciang a tampi tak bel kikhelna le khantohna bel Kawlgam a ding in ah om lo tuan khol kei inteh cih um ing ei. Tua na cih takin ah, a thu a bel amau ASEAN ukkatha pen kum khat ta a neih hi in, hong hih toh suak in ah, a beisa Cambodia khawng i a sep lai khawng zong, Thaite sep lai khawng cih in, a hun uh tom mahmah i tak ciang a, a diak a Cambodia i sep lai khawng bang hi leh SAC te tawh ki-uitui zaw hamtang in, a Malaysia lian ciang a, a NLD lam ci ni hi, a NUG lam tawh kiho thei zaw deuh hong suak in ah, ahi zong bang hiam ta kiho thei phial zong in ah, gam khat i thu pen tua bang a den a na cih tan al thupi khawng lut to vet ahih kei leh, gam khat i thu pen tua bang in ah, amau tam khat kum khat sung khawng a hong kikhel zaizai ding bel kei zong um kei mah ing. Tu tung a tun tua kiteelna vai e le na koici muh ma tun a PDF lamte bang in ah deihtak nausiat ding ci a kiging kei cih zong thu kiza kei ven ah, SAC in lah amau i ngimna khat pen hong sem toto ding suak ven. Ei bang hiang lel in um ing. A thu a bel ASEAN khawng gam tuamtuamte na diplomat zui in ah, hih pen tua hi leu cin ah, sisan naisan luang ding hi gentehna in ah, bang hi a MP candidate khawng a hiang, a gam a lei khawng ah, a khua tui khawng ah va pai in ah, campaign khawng bawl le bel si ding cih khawng pen, kithat ding cih khawng pen bel om lua e. Tua ahih manin ah tua ding bel amau lau in ah, ahi zong in ah, i zak dan le tua a mi zong kigen siang khol lo a online pan a na me piak theih ding cih zah dong nangawn dong in ah, a diak in ah hih gentehna Khalkha khawng mang pen lem mahmah ding, SAC te a bit a a zo hi in ah, Tedim khawng zong tua dan a hong om lel ding in ah, amau lungchung zi deihtak a hong la ding in ah, khuapi sung khawng ah hong lem lel in cin ah, tua ahih manin ah amau ah gen in ah Kawlgam ah myone 400 le cih khawng lak a, a tamzaw 300 val khawng mang pen SAC te i letna na hi in ah, a tua teng bek a zong hih lel leu zong, amah parliament pen a ding thei lua, amau 25% hong hi lai leh parliament pen a cing lua, a kisap leh tua lakah a kicing ding in ah, bai a mi a deih uh leh kawk thei ziau lel lo maw, tamada maw, president maw, ai kua kua khat dong i ding in ah, tua tawh hong ding lel ding hi in ah. Cih ciang in ah tua election a pian theih nading in ah, amau zong tu laitak ah a zawh loh kuate i tawlanzi, ci mai ni, Miu tawlanzi te i, tainta te i lakna teng khempeuh pen amau ah December kha ma sunga pen amau ah i a lamang ding, lungchung i lamang ding in ah, amau ngimna bel za pen piang zo ding a ngim uh hi in ah, za piang zo kei zo na bel za ah 75 ciang bang bel hong piang kha thei ding. 75 i leh lah a lem lua lel e maw, galkap 25 tawh hi leh, a kisamte, a deihte uh, la nang tua na sem uh cihna hi leh, ahi thei lua. Hi bel kei bang ka upin a lem, ahi hangin ah candidate te a dingin ah, hua khawng a va pai a, campaign khawng a bawl ding bel, tua ding bel hi ngamhuai khol kei, pilvang tak a om ding cih bel om sa ing. Tua ding tawh kituakin ah amau zong, hih commission, election commission ten zong, candidate te a dingin ah, security ci diam ah, tua ding pen, bangsia system khat bel, a hoih mahmah khat bel hong bawl thei un teh cih lamen ing. Ok, ya, YouTube ah Thangno in ah lem 100 muvanlai a ding maw. YouTube panin ah Thangno. Lungdam mahmah ei Thangno, Topa'n a zah tampi nong thukhen la, Malaysia ah Pu Peter Kim in ah mate ama kiangah kicontact thei ding hi cih, hong zasak ing ei, Malaysia panin ah lem 100 tawh muvanlai a ding. Dinin ah Lianpui in ah dollar 100 maw, muvanlai a ding. Hong zom vo le zak nop ei, mipi in zak nop sa mahmah ei. Lungdam hang e, Pu Henry, tua na cih tawh, na cih tak nakin. Tun zong SAC in ah a beisa a, a supna teng hong la toto suak mah in ah, hong sem toto ding suak in. In 2021 pan a Zomite in ah i thuak toto, CNA te in ah, ZRA te, SAC tawh kipawl hi ci a, zuau khem cih tak khem in ah, propaganda pen hi a ciang hi to in, a Zomite sung honpi khat man um in amau lamah pang kei ahihna tawh kizui in ah, tu taktak ciang amau i kipawlna tu tunga Falam a tengna lian bangah zong SAC te i a van a thau hoih tampi tak kawm hi cih pen kitel sinsen hi, kician takin ah thu kiza bek tham lo a, tun pen a kipawlna pen kician mahmah ci leng, hih tungtawn in ah Zomite in ah a beisa hun a i mipi teng khemkhem sak a um umte in ah tun tua kipan in ah koi bang in ah kalsuan leng hoih ding hiam cih khat nang i muhna maw taw. A beisa hong khemkhem zo ci leng tun mailam ah koici kalsuan leng hoih ding hiam cih khat nang muhna nong gen thei lai dia? Hih pen kei muhna thupi mahmah ei. Thupi peuhmah in ah, a hang pen bang hiam cih leh, SAC do ding ci in ah hong kipan in ah, NUG bang a, NUG tawh sa choh, thautawi group lak a CNF bek om ahi ve. A dangte bel NUG tawh kipawl lo. Ahi zong a NUG pen tawlanzi a phoih lak, miauh tawlanzi ci mai ni. Tua hong hi in ah, tua hong hi kim lai pen siang gen le hang ah, a NUG nasepna pen a seppih NUG te in ah, lawhcing lo ding ci mai ni. A lametna pen hong tawm tektek ciang a, ei pen hi kei ei ci in ah, SAC lam pen amau a, mai-et a, a om kei uh hi in ah. A mai-et theihna ding bang hiam cih leh, nidang a 2008 lai a, tul nih le bangzah le hong hat a, amau NCA kici, thautawite le Kawl galkapte hi Tamada Thein Sein hun lai a, a lemah thuhte uh pen a kiphiat lai lo. Tua tawlanzi nunga phiat ung cih lai lo. Phiat kei le ung cih lai lo. Dina lawmte khat in ah, ZCD a sitai a cih mawkmawkte pawl dan a, amah a kisap le a ding kik thei ding kiphiat lo. Kiphiat lo. Tua mah banga NCA zong pen a galkapte nong phiat lai lo. SAC nong phiat hi tuan lo. Tua ciang NCA sunga, agreement na va bawl, CNA te khawng ahi zong ah, ahih kei leh hua, gene a Karen khawng bang khua tuamtuamte. Tuate bangin zong, en hi, mau no, bang hi a, hi nong buluh mate, NLD ukna na buluh man un ah ka lungkim nawn kei uh ci in ah, NCA len mat pen ko ka sang kei uh ci in ah, phiat cih lam lo, phiat lai lo, a kipsuak lai lo, a kibat, a ut ciang uh a, a thokiksak thei ding cih dan khat lim tawh pen amau muai ciang a pen, tu in ah hih, CNF te bang na NCA letmat thuh dan a, NCA dah lai a a kiletmat thuh a kithukim dan uh a tua teng hingsak kik nuam uh ahi ve. Hingsak kik nuam tua tawh kituak in ah, bang om hiam cih leh galkap ten zo ding cih thei ta uh ahih ciang a, galkapte mai-et in ah a om uh hi in ah, tua mah bang a den a na gen a, Falam kapna bang a zong, i Khalkha biuha zum panin ah, biuha sakhan panin ah thau tampi tak mawtaw dim nih bang va la in ah tua tawh hi uh cih khawng pen mitmian tet hi ci mai ni, huate in ah a gen khiak uh hi. Cih dan khawng tampi tak om e. Tua hi in ah, a upmawh huai a bel siang gen le hang ah, hih pen amau i nainganzi kimawlna dan pen lungkham huai mahmah in ah, eite hih zawh ding kei in ah, nung in ah, NUG tawh tua hi pai ah Chin Brotherhood CB te khawng ahi zong ah Laiza ah va kimu in ah, Laiza KIO te tawh kiho in ah, tua dan tua dan hi cih khawng ahi zong ah, tu in ah hih NUG in zong hih CNA te pen SAC tawh kipawl hi cih pen thei ta. Tua ciang in ah KIA in zong thei ta in ah, ahi zong in ah nidang zah in bel support lo ding hi cih pen tua in ah amau i a bang a kiamna ding tampi tak om kha in cin. A nihna, CNA nuai a om, CNA bel ama i paidan ci ta le hang, ama nuai a ama i galkap Min Aung Hlaing sukhe mang ding, Min Aung Hlaing kap lel ding, galkap kap hi nak leh a kua kua pawl hi na do ding a ci pawl, pawl neuneu ci mai ni, ethnic group neuneu te in ah SAC in ah tua bang a om cih pen a theih ding uh pen thupi sa ing. Tua hi leh a theih khit ciang na bang ngaihsun ding. Tua hi leh SAC do nawn lo, SAC tawh kipawl in ah i minam, i mipihte hong lehdo ahi CNA maw. Tuate pen bang hang a nungzui zo, a nungzuizui lai ding hiam, naupang lai lo nga mah tawh, mihai lai lo nga mah tawh. Tua ahih manin ah tua pen a lungsim uh deih takin ah hong kihei a, a kua khempeuh kihei in ah CNA tawh kipawl lo in ah, i Lumiu tawlan hi, i gam, Zogam, Zomi a ding a nasemte tawh hong kipawl le uh tua hi. Khat a pahtak huai ah Zoland bang pen i CNA te i dan pen amau thei ahih ciang a CNA tawh hong kipawl nawn lo bilbel in, nidang in bel ka pu hi, ka sia uh hi, kikap ngei lo ding hi. Ei sanga upa zaw kum 30 bang experience nei kikap ngam lo ding hi, kikap ngei lo ding hi cih tua suanpi in bel gen ngei in, ahi a tu cia bel amau in thei ta ahih manin ah kipawl lo dan lam khat in ah hong om ta uh in, amau mah in hong gensiatna tampi tak hong neihpih uh in ah, a taihkhanna hong neihpih uh in ah, tua pen lungdam huai mahmah in ah, i bungzantu ahih manin ah Zoland te khawng bang in ah i bungzantu pen CNA hi mawk in ah, CNA le SAC hi in ah, masa penpen ah SAC i do ma in ah, i zawh ma in ah, CNA pen do khawm in ah i le hang, CNA i hawlkhiak khit ciangin ah, bang ei SAC do le hang cih pen bel, a kuakua khempeuh a ding ah galdona baih pen ding hi cih tua um ing. Lametna maw. Mukhia ta cih dan maw. Pian pian ta. Amau tua Zoland te na gen ngei leh tun amau CB tawh mahamei hi in, tu tunga CC in a kap lai bang lah hu het lo in, tun a Falamte bangin zong mansa het lo cih khawng hi kei ci leng amau a CC tawh lah a nidanga a Zomi a viata leisen khuapen hong kap lai-a a na huh den, a ciangciang pana a simthama a na huh, a masa lai May kha, 2024 May kha hong kipatin zong Muizawl khawng mah amau mahmah makai-a amau mahmah hong kap masa, CC te tawh kipawl a hong hih to, tua khit ciang Tuithang kim khawngah amau kap kei le zong an khawng puak cih bangah amau a simthama CNA pia a huh toto ci leng tun bel telpian tai leh kikhen siang taktak zo in na om mah hia? Kikhen bel, kikhen un teh, bang hang hiam cih leh hih dan a om pen a CNA te hong deih nawn lo ding ve. Tun Dena i cih Falam CNA te na kap lai-a Zoland ne hu het lo ci leng tua pen Falam ten zong mansa het lo hi tuak ci leng. I zakna dan ah. Tun a Zoland te bangin a CC tawh lah tua dan kilem nawn kei in a CB sungah zong a Falam te bangin zong mansa het lo, a hu het lo ahih tak cianga. A tua bang kawmkal ah amau a ZRA le bang tawh kigawm theih nadingin ngaihsun thei in na om hia? Ei minam khat buang, namdang tete kipawl sangin a ei teng mah in semkhawm le hang cih. Tua lungsim, tua ngaihsutna, tua ngimna pen a sawt loin om zo in na om hia cih khat. A taktak a bel amau zong i cih dan a, dena CNA cih dan a, CNA te zong NUG la pawl, SAC la pawl, hi dan a hong om in a, ni khat ni in pen bel koi lai hiam khat a, khat in a hong phiat khit le bel, lang khat a, a siang om ding bel hi in a, a hiang in a, CNA te a pen bang hiam cih leh mipi et hi in a, mipi in en in a lungsim ua pen SAC mudan, SAC tawh deihtakin a, a kipawl tai ciang a, amau, bang ci dia, amau a thauh pan ding pen, a ci mai ni a support ding pen, hiam mahmah ding le, a telsiam pen, hong khang mahmah ding hi cih bel mu ing in a, tua mah bangin a, tua AR te zong siang gel le hang a, a koi a koi a ti ciah taka om khol lo in a lai laka political play maimai a hong hi uh leh pen ni khat ni a kuaman telkhial leh amau ding zong a nuntakna deuh ci mai ni, a dinna ding kician hong om lo ding. Tua ni ciangin a, tua ni ciangin a, a hiah tu ciang ciangin zong pen a galkapte zong ei tawh kipawl ding a ut hi in a, a hiah makai a lubawk uh i gamdang pana om, laileng dana, laileng khah dana a kawi hei te pawl gamdang pana sum pia te pawl in a, tuate pen hong deih kei uh a personal in a, ZRA le EC a zong in a, a bang a zong in a personal a a muhdah ngiatna uh tawh kituak a, tuate na makaih lai siah cih dan te pawl dana a om uh hi in a, tuate lungsim pen pai in a, hi le hang kipawl nading khat. Tua bel haksa kha in cin. A nihna ah, a galkap dia naupangte bang zong a lungsim vuah, ngaihsun lel hong taitai zong om tuak mah e, samin maw. Ina, amau ngaihsun a, ei le ei ngaihsutna om diai ciangin a, tua pen ngaihsun in a, i mipihte tawh kipawl lo ni a dingin a, security lungsung nawn lo diai manin a, cia hong taizak, hong sabuai a kikum a hih sangin a, galkapte bang taimang hen la hi leh tua pen baih zaw kha in um in. Tua khat om sa ing e, ina amau a dingin pen i kicianna, bul kicianna, gam kician, ahih kei leh kipawlna kician khat a neih ding uh thupi sa ing. Ina na gen dan ina, Falam a kap lai in bel panpih uh ina, kipanpih uh ina CB, ka SAC kap uh ahih manin a. A hiah, CNA te na Falam laksa uh, CNDF te laksa a uksa kua Falam le Lili khawng a kap ciang un a, bang dana ngaihsun hiam thei kha nge. Ina kihu het lo, amau CB sungah zong bang ciang sa choh bang level ciang ina nambat bang a ciang a sa choh kino hiam en thei lo maw. In tua sa choh sungah om lo maw. Ahih kei leh Falam a kap uh a, Falam ah galkapte van a ngahte uh a hawm dan uh lungkim pha lo maw cih dan te pawl khawng a kikhasiatna si maw, zong a media mah en thei lo maw tawh. In ahi zongin a, tua dana a omkhawmte bel kihuh ding cih pen, mahamei i cih ahi nak leh kihuh ding cih pen khat cihmawhna pen khat in i huh ding, khat a gilkial leh an kipiak ding cih pen tua pen thupi hi na, kihuh loh cih bel bangci ding a lawmta, muanhuai, mi muanhuai lo cih dan in a, tuathuai sa ing e, a huh lo pen hoih lo. Hai, tua dan a huh lohna tungtawna bel kilungkim het lo cih pen thu kiza suak ahih tak ciangin a, den a na cih takin CNA te bel tua NCA letmat a thu ding tak cianga zong a tainta thautawi khempeuh kipawlna pana galkapte tawh i kipawl ding le i veka kipawl ding thumin ding, tua cia lut ding cia amau thuminsa a nei pen lawmten kuamah gensia lo, amau a lut ziau hin tua tungtawna zong hih Tayinta thautawi kipawlna pawlkhat in a enkhial mang khin maw. Tun tu tunga zong NUG tawh lah, NUG tawh, NUG te hong kahto tak cianga, hong kipawl nang neih tak cianga pheksa amau hong lutsuk pah inah, amau ngaihsutna bel midangte hong lut ding ngaih tak cianginah, ei lut masa le hang en hi taka thu nei ding cih a ngaihsutna tawh amau a khuan a yi a la masa i hih ding cih ngaihsutna tawh hi lo dia maw hong lutsuk pah in, ahi zongah a nungsangah kuamah lut peuhmah lo. Karenni te a lut mai lo, Karenni pen a lut lo ya. NUG in bel a lut ding na gengen inah, aia lut taktak kei lo a diamah in, aia tawlanyi a phoih te bel NUG te khawng ahi zongin ah, makai te khawng zong a ua khawng zong paisak uh cih dan, zindo bel zindo dan hi. Karenni te bel maw, amau le amau hi pian le kilawmsa eng zaw inah. Amau a CNA te bel a khua nei koi a om ding cih a delh kawikawi hi in, ei bek hi lo a, ei na tel hak hi zaw hi hanginah, a mualtung mi thautawi dang teng bangin a na tel mahmah ta hong suakin, tua mana mailamah Zomiten zong i pilvang ding kisam mahmah ding suak ai ba maw. In amau i belh kei maninah tun bang ciang kisum hiam cih leh, amau tua banga hong hih ziauziau maninah, a tua a ZRA te galkapte tawh kipawl cih zuau hong khem tawh in tua pen a CNA sunga a lut a Zomi teng mah hong masasakin, a ZRA tawh hong kikapsakin ei teng mah kikap lummang, ei teng mah i luang bei. Hin tun amau pen a lungsim tawh a nui hiuhiau ding ai ve maw, amau pen si het lo a nung pana hong zui hi ziau mawk ai ciangah ei teng pen kikapkapsak hinah, i lawhtak tua teng suak lo diam maw. In amau i a naingan i kimawlna a Zomi le Zomi kikap luma tampi tak i luang sisan naisan i suahna pen Zomiten pilvang huai mahmah hi cih tua i phawk thak ding deih hang ei. Gen nop nang na deih lai hia, Pu Henry? Paul Zin aw, hi le kua ia khat inah. Andrew Kap inah ZPCC le CNA kikhen zo dia pute ci zen sam. A tu i za thu kigen pen, a CNA te kigen siasia kigen gen pen bang hang inah kikhen zo di hiam cih sang inah, bang zah ta kimudah uh hiam cih, kilem, i kilem zo diam cih te pawl lampang hi leh kidotna a nuam zaw diam ah. ZPCC, ZRA le EC i a galpi bel Andrew Kap aw. Inah i galpi bel pathama yantui cih pen CNA te hi. Tua ahih manin pen ZRA le EC ahi zongin ah, ZPCC ahi zongin ah, i gam i lei i cih manin i gam i lei a bit nading, i gam i lei a pilsinna, sum le pai zonna ahi zongin ah, nuamta biakpiakna ahi zongin a tuamtuam i hih theih nadinga ci-a Zogam Charter ahi zongin ah tua kibulphuh a kisem hi inah. Tua ahih manin tua hong huh hong panpihte pen bel a om leh tuate tawh kipawl thei ding cih dah hi a. Tua hong sunawngkai i gam i lei ah gal hong phuan taktak pen, gal hong sim taktak pen CNA te hi ve. Tutung bek a ki-en lo inah i tangthu, i pu i pa khang lai inah, koi gal lai pek ahi zongin ah, tu ciang na 90 khut khit ciang inah i gam i lei ah CNA te inah bangzah tak inah hih gamgi dung sungah bangzah ta inah te inah CNA te hang inah gentheihna thuak a bangzah kisih lawh hiam, a mawkna inah hong that uh hiam, hong sih lo hiam, hong thah uh hi lo hiam. Ahih kei leh kimtuang mang pen CNA te le a nuai a om ei Zomite kipawlte tawh hong thah khop uh hi lo hiam cih dante pawl. Amau tungah na i sakna taktak, na a sak taktak kipawlna pen ZPCC, Zomi Zogam a dinga a ding hi a hi. Zomi Zogam a ding i din manin ah, a Zomite mahmah pawlkhat in dang on muhdah kithuak, te i muhdahna kithuak inah, a CNA te i muhdahna, amau a ut dan uh a ta nuam in ah tua a langpang ahi a na dal ahi ZRA te bang zong amau ah Kawlgam a dingin ah Zogam a sungah pathama a yantu theih sungah a tawng, a tungdawn ah a koih uh hi. Tua ahih manin ah hih CNA le ZPCC bel kikhen zo diam cih sangin ah, i cik ciangin ah kihona om thei dia cihte pawl khawng bang gen lehang, i dotna a lem zaw diam. In ah hihte khawng bang zong pen brainwash, pawlkhatte in ah brainwash ci in ah, i pawlkhatte hong khemna a thei lopi khat i khem thuak hi un deh, hi nuteh cih pen kei bang hong mu ing. Ahi zongin ah ni khat ni in ah democracy ci mai ni, federal democracy ngah leh nidang in ah Mangkangte hong uk mai, hong uk ciang ahi zongin ah i ukpi gam kinei tek a, ei Tedim District bang pen Pu Kam Hau te, Pu Pum Za Mang te hong ukna hi a, Falam ah zong U Con Bik, Con Bik in na uk a, hia Khalkha zong tua bangin ah i pupa gam lei a ukpi gam ah hi in ah, tua pen ama taktak a i ei ciat ciang a pen federal system na hi gige ahi ve. Tua bang dan in ah CNA te khawng bang zong a lungsim uh hong hi ding in ah, aw, eite i taita i hi mawkmawk pen naupang na bu mahmah hang in ah, tua sangin, bang ahi a, Tedim gam pen amau le amau ki-uk ding, Khalkha gam pen amau le amau, Tedim, Falam pen amau le amau cih bang na ki-uk ding in ah, tua teng khempeuh, bang ahi a, ei teng ki-ukna khempeuh pen kigawm khawm in ah, keu khawm ding, kuamah kisukha lo ding in ah, parliament, Chin parliament, Chin Pyine parliament a keu lehang hoih lo ding hiam cihte pawl bang hong gen uh leh bel tua ni ciang bel kiho thei. Tua a kipatna ding in ah i Tedim District sung Zomite Zogam, i gam sungah a galkap teng uh le a sepna teng khempeuh lakhia le bel tua pen kiho theihna om pan in teh. Tua masiah bel tu laitak pen a taktak in ah ei a ding in ah pathama a yantu ci mai ni. Galkapte bel a tawntung hi mai e maw. Galkapte bel a tawntung hi in ah, a hiang ah CNA te bel ei le ei hi mawk in ah, a hiang ei hong sunawngkai pen ei hite ahih manin ah CNA le ZPCC bel kithuah ngei lo hi. ZRA le EC bel CNA tawh kithuah ngei lo ding hi cih pen, tua pen hong gen nuam ing ei, Andrew Kap. Lungdam ei, Pu Henry ahi zongin ah, Pu Hau Mung ahi zongin ah, zaknop mahmah ei, tuni in ah no Kawlgam sungah hi ta leh na muhna tuamtuamte uh nuam takin ah mipi a dingin ah, zak theih ding ahi zong, lak theih ding ahi zongin ah muhnate kihawm sawn thei na hih manun zaknop mahmah sa ung ei. YouTube panin ah zong mi tampi takin ah comment in ah ZPCC, ZRA EC thupi hi. Mate Zogam pen Zomi a veiteng a itte na i puah ding hi, ci a maw. Comment zong hong kipia in ah hih lai munah Pu Khan Mang in ah star 500 hong pia den in ah nitak i live sim in ah aman star pelh lo in ah hong pia den hi. Tua zong Topa tungah lungdam ko hang ei. Topa na zah tampi nong thukhen uh. Minam le gam na itna tuni in ah hih lai mun panin ah hong pulak ung ei. Hunte a tawpna lam hisak ni in ah Muvanlai project a dingin ah piakkhiatna hi ta leh a hun simin kal simin ah kinei tawntung ding ahih manin i gam i minam a dingin ah i kipumkhatnate, i kalsuannate, i Zogam Charter siksana, i lungtupnate, tuni in ah Malaysia Kuala Lumpur khawmpi Zomite thukimna mabante a lawhcin nadingin ah live pen kizom to zelzel ding ahih manin thasan khawm ding hi hang, kuamah khempeuh lungkia lo ding hi hang. Tuni a i thasannate tu zawh bang ciangin ah i gam ah Zomite i lunggulh hong tung diam cih pen tuni a i thungetna le i hanciamna hi. Tua hi in a tawpna lam hisak ding hang a, den ciang in ah a tawpna lamah hih lai munah Pu Hau Mung in ah thungetna hong neihsak ding a, ZPCC Media and Information in ah hih bangin ah live tuamtuam i neih ciangin ah kipat nading Pasian tung mah lungdam kiko a, i man ciangin zong kinusia mawkmawk lo in ah thungetna mah tawh i hunte kikhak den hi. Tua ahih manin i makaite a cidam nading, tua ciangin ah ZPCC, ZRA EC kalsuannate khempeuh a mazan nading, a tangtun semsem nading, tua ciangin ah minam nasem ZPCC sungah makai tuamtuam le department tuamtuam a makai tuamtuam, women federal affair ahi zongin, women ahi zongin, education ahi zongin, a tuamtuam te khempeuh mazang taka lawhcinna i ngah baih theih nading, tuate khempeuh zong thungetna phawk ni. Tua ciangin ah muvanlai project adingin ah a pia nuam khempeuh in ah pia khawm ziahziah ni. I gam adingin ah thasan ding a. Tua khit ciangin ah i Lucky Star One, tua zong bei nai lo ahih manin ah hanciam ni. Lucky Star One le tua ciangin ah ZNV Corp member nisimin ah khat le nih, thum le li bang kibehlap thei i hih manin ah, tua i kibehlapnate tungtawnin ah Topa in ah i maban ah hong tangzaisak hen la, tuate khempeuh ah mimal kibehlap in ah hanciam ni. ZNV Corp gam tuamtuam ahih ta leh lut ciat ni. Tua ahih manin ZRA Eastern Command, ZPCC fundraising ah na khiat kei leh, na khiat nopna ah, ZRO headquarter ah zong EC adingin ah zong kipia thei, kipanpih thei tawntung hi. Tua ciangin ah hih lai mun ah zong website ah, online ah 24 hour, 7 day in ah kipia thei ziahziah hi cih pen tuni in ah na minam adingin ah nai 20 le nai 4 sung na kisem thei hi cih pen tuni in ah kihanthawn hi hang ei. I hunte tawpna lam i sak ni in ah YouTube pan a hong ente ahi zongin, comment hong piate, hi ta leh muvanlai project ading a hong kihelte ahi zongin, tua ciangin ah Facebook panin ah, hih lai mun panin ah live tungtawnin ah hong ente khempeuh ahi zongin, comment hong piate khempeuh share hi ta leh na piaksak un la, star hi ta leh, comment ahi zongin ah mataw hong piaksak tangtangte khempeuh tua nakpi takin lungdam. I minam adingin ah thasan khawm ni. I thungetnate khangkhan ni, lungkia lo in ah hun khat teitei ciangin ah i gam hong pal lun veve ding hi cih pen a kihanthawn hi hang ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Hunte i zah cin in ah maikal sungah kimu kik ding i hih manin, nisuah nitumna Zogam, Zomite, Zomi leitang mun tuam gam tuam a kikhenkha khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, i hunte i khakna lam hisak ni in ah Pu Hau Mung in ah a lem leh amah in ah tua i pulak teng tungtawnin ZPCC, ZRA EC nasepna khempeuh thupha hong piaksak leh cih ama tungtawnin ah thungetna sam hi hang ei. Thungetna nei ni leh. Topa lungdam zel ung. Kote pil man hi kei, siam man hi kei. Nangman nong hehpihna hang bek mah tawh tuni ciang ZPCC, ZRA Eastern Command a kalsuan thei ka hih manin na min san kong phat uh hi, Topa. Aw Topa, kote in ah ka gam ka lei uh ah, mun le mual ah thu ka neih theih nadingun ah, ni khat ni nih, kha khat kha nih tawh a man dingte hi lo a, hun saupi mah a la ding ka hih manun ah Topa, ka mailam kalsuan nading uh, ka khualzin nading uh sau mahmah lai hi, Topa. Hihte khempeuh ah Topa, kote guak bek, kote bek hong kalsuanpih ken la, nangmah mah in ah Topa a lamdangin nisimin ah ngaihsutna thakte hong pia inla, aw nek ding dawn ding kitangsapnate om het loin, ka gam ka lei uh hong kembit ding ahi Zogam galkapte thupha hong piaksak in. Cidam ludam in ah mabante ah hangsan takin mah a nawt zo tawntung dingin ah thupha hong pia ngiat ta in. Bek tham loin ZPCC sungah, aw Topa, ko teng sungah zong Topa, nangmah ompihna kisam hi ung Topa. Nisim naisim in ah Topa, hih bangin ah live khahnate ah zong Topa, a man pen a pil pen ka hih loh lam uh Topa nangman thei teh. Nangmah hehpihna hang bek mah tawh kalsuan zo ka hih mah bangin, mailamah Topa, kote tha bek hi loin ah Topa, nangmah mah in ah Topa, ngaihsut siamnate hong pia in ah, cidam ludam in ah nasep mabante ah mapai daupaina thupha hong pia ngiat ta in. Tuni ka hun sung uh ah buaina nawngkainate om het loin nangmah ompihna ngah ka hih manin na min san kong phat uh hi. Hong tung lai ding maikalte ah zong Topa, nangmah mah in ah Topa hong ompih inla, hong kalsuanpih tawntung in. Tuni ciang nong cin nong kepnate lungdam in, mailam noptana kalsuannate khempeuh ah nong ompih tawntung ding lunggulhin sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu ka ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam ei Zomite, sun pha zan pha ci ni leh Topa'n thupha hong pia hen aw. Topa thupha ci ni leh. An nek vom, an nek lim ni ei.